السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا أيها الطلاب، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم نور قلبي بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin kaum muslimin, para tulabah yang dirahmati Allah, setelah kita berpuji dan bersyukur ke hadirat Yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari senantiasa kita berselawat kepada Nabi yang kita cintai, Nabi yang kita rindukan, Nabi yang senantiasa kita bermuwajahah dalam setiap kali kita laksanakan sembahyang, yakni, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Nabi tercinta, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang paling tidak disenangi oleh kaumul kafirun, Nabi yang paling dibenci oleh kaumul kafirun, Nabi yang paling sering ditipu oleh kaumul munafiqun, Nabi yang sangat dicintai, Nabi yang sangat dirindukan oleh kaumul mukminun yang merupakan umatnya sendiri. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita semua sebagai umatnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan orang tua kita, ahli keluarga kita, sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang sering kita doakan, اللهم اجعلنا ولوالدينا وأهلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, jadikan kami, jadikan ayah dan mak kami, jadikan istri dan anak-anak kami sebahagian daripada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat yang selalu taat kepadanya, Umat yang selalu bermutabaah dalam setiap apa yang kita beraktiviti atau beraktivitas, sebagaimana yang sering kita doakan, Allahumma ij'alna wa liwalidina wa ahlina mutaba'atan li nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikan kami, jadikan ayah dan mak kami, jadikan istri dan anak-anak kami sebagai yang selalu bermutabaah dengan Nabi kami, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada malam yang berbahagia ini, sama-sama kita memberi salam kepadanya dengan kalimat, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah." Konon lagi, malam dan bulan di mana hari ini, di mana malam ini kita berada, yakni malam, yakni bulan Nisfu Sya'ban, adalah di malam ini, di bulan ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala neuturunkan ayat sebagai bentuk rasa cinta kepada Rasulullah, di mana Rasulullah, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kita untuk senantiasa berselawat kepadanya, yakni diturunkannya ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan malaikat-Nya Allah berselawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah neupeurintahkan kepada kita semua dengan kata perintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai gata-gata yang beriman, berselawatlah di atas Nabi dan berikanlah salam kepadanya dengan sebagai salam yang sebenar-benarnya. Allah neupeurintahkan geutanyoe seumbahyang, namun Allah tidak mengerjakan seumbahyang. Allah neupeurintahkan tanyoe berpuasa, namun Allah hana neupuasa. Allah neupeurintahkan geutanyoe berhaji, namun Allah tidak melakukan haji. Allah memerintahkan kita menunaikan zakat, namun Allah tidak melaksanakan zakat. Tapi, Allah neupeurintahkan geutanyoe, yaitu untuk berselawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namun Allah juga ikut berselawat kepada Nabi. Malaikat-malaikat Allah ikut berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang pernah menyebutkan, "Aktsirus salata alayya fil yaumil jum'ah." Perbanyakkan olehmu akan berselawat di atasku, fi yaumil jum'ah, pada hari Jumat. Maka siapa umat Nabi yang paling utama pada pandangan beliau? Tidak lain kecuali adalah orang-orang yang paling banyak membaca selawat di atasnya. Maka pada malam yang berbahagia ini adalah malam yang sering kita tunggu, yaitu malam Jumat. Adak mak dan ayah geutanyoe malam Jumat nyan dijadikan sebagai malam yang ditunggu-tunggu. Namun di sini juga menjadi sebuah ukuran, di mana ada anak tidak senang dengan malam Jumat dan hari Jumat, itu bertanda bahwa ayah dan mak mereka bukan ayah dan mak yang menunggu datangnya malam Jumat. Karena kita tahu bahwa Yaumul Jumat Sayyidul Ayyam, hari Jumat itu adalah penghulu daripada segala hari-hari, di mana siapa pun yang mati di malam Jumat, siapa pun yang mati di hari Jumat, dengan mulianya hari dan malamnya Jumat, si mayit itu pre azeub kubu. Begitu mulianya. Maka sudah menjadi tradisi dan adat dayah di mana pun dayah itu berada. Malam Jumat ini adalah malam Jumat yang ditunggu-tunggu. Begitu juga harinya. Sehingga di malam Jumat dijadikan satu malam sebagai malam cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga di setiap kabilah yang ada, mereka tekun membaca dalail khairat, di mana isi daripada dalail khairat tersebut adalah ungkapan rindu dan cinta kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah bahwasanya Allah menjadikan sekelompok malaikat, tugasnya hanya untuk menyampaikan salamnya kepada Rasulullah, salam umatnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andaikan sinir, sinir nyan lôn tuan. Andaikan sinir berselawat, itu malaikat cepat-cepat neuplueng keudeh bak Rasulullah, neulapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, sinir, ya Rasulullah. Dia itu tidak pernah melupakan berselawat di atasmu. Dan kepergian kami kemari adalah untuk menyampaikan salam kepadamu." Begitu juga di ketika para santri Serambi Aceh membaca selawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka para malaikat itu mendatangi Rasulullah di tempat istirahatnya di satu sudut kota Madinah. Mereka menyampaikan salam santriwan dan santriwati Serambi Aceh. Senang kalian apa tidak? Senang mendapatkan salam balasan daripada Rasulullah? Maka faksiru salata ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kepada para al dan sahabat-sahabatnya, para tabi' dan tabi' tabi'in, para ulama, baik yang mutaqaddimin maupun yang mutaakhirin, istimewanya kepada semua ulama uzzamanin, ulama yang memberi kita ilmu, ulama yang memberi kita nasihat, sehingga dengan ilmu dan nasihat daripada para ulamalah sampai saat ini kita masih terpetunjuk pada jalan yang senantiasa kita doakan, yakni Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, yakni jalan yang pernah Allah berikan kepada para nabi, Jalan yang pernah Allah berikan kepada para wali-waliullah. Jalan yang pernah Allah berikan kepada para ulama-ulama yang saleh, yakni siratul haq, jalan yang benar, jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sama-sama kita doakan kepada para guru alim ulama yang Allah masih memberikan umur, beu Allah jadikan umur taat kepada Allah. Beu Allah bri umur bermanfaat terhadap agama Allah, dan beu Allah berikan kesehatan selalu. Dan bagi guru-guru para alim ulama nyang ka leubeh awai neuwoe bak Allah, senantiasa kita doakan semoga Allah menjadikan kubur mereka sebagai kebun syurga. Kemudian dengan tidak saya tinggalkan rasa kehormatan dan ketakziman ulôn tuan kepada Abu sekeluarga, kepada Abon, di mana kita ketahui Abon dalam keadaan kurang sehat. Semoga Allah berikan kesehatan kepada beliau bersama keluarga. Yang ulôn tuan hormati kepada Muspika Kecamatan Kawai 16, di mana alhamdulillah Bapak Camat hadir dan telah memberikan kata-kata sambutan yang ditutup dengan sebuah pantun yang sangat-sangat terserap di hati kita semua. Tapi kita yang santriwati sedikit tersenyum, namun tidak disebut santriwati duduk rapi, tapi yang disebut santriwan, tapi tidak apa-apa. Karena memang santriwan itu adalah harapan kita semua. Betul? Kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Pakat, serta bandum tokoh masyarakat, baik tokoh muda maupun tokoh tua, baik yang telah berhadir maupun yang belum berkesempatan hadir, yang saya hormati dan saya cintai. Saya telah mengungkapkan ungkapan sebelum saya duduk di pentas ini, bahwa masyarakat Kawai 16 pada umumnya, masyarakat Meunasah Rayeuk pada umumnya adalah masyarakat yang saleh dan salihah. Dengan dibuktikan hadirnya Serambi Aceh yang hari ini saya tidak bisa membayangkan masa-masa awal datangnya Serambi Aceh. Maka, meunyoe kon masyarakat Meunasah Rayeuk nyan dan seputarnya sebagai masyarakat yang saleh dan salihah, tidak pernah terlihat masjid sebesar ini dan tidak pernah terlihat pesantren sebesar ini. Maka kita sebagai santri sepatutnyalah selalu kita doakan masyarakat kita ini, orang tua kita ini, Allah berikan umur panjang. Kalaupun Allah cok pulang, beu Allah jadikan sebagai asoe syurga. Yang sangat istimewa, hormat ulôn tuan kepada bandum para dosen, baik dosen putra maupun dosen putri. Istimewanya kepada semua santriwan, lebih istimewa lagi kepada santriwati yang memang kalian nanti akan menjadi pendamping-pendamping laki-laki yang setia. Pendamping laki-laki yang tidak banyak ngomel, tidak dibawa pulang apapun nggak apa-apa, yang penting dibawa pulang yang penting-penting saja. Betul? Betul? Kemudian kepada Abati yang sangat ulôn tuan cintai dan wajah beliau terekam di hati ini. Mungkin bila saya mengungkapkan kata-kata cinta kepada beliau, melebihi cintanya saya kepada seorang wanita cantik. Kenapa? Karena Abati dulu di sini di Serambi Aceh ini adalah orang pertama dan tugas beliau pada ketika itu adalah teut panyöt seurungkeng. Teut panyöt seurungkeng. Tahu panyöt seurungkeng? Teungoh-teungoh geuteut panyöt lé Abati ka geujak Teungku Lok geujak culok boh. Geujak culok boh panyöt. Bèk neupike laén. Culok boh panyöt. Gata tajam-tajam pikeran, soe peurunoe nyan? Geujak culok boh panyöt. Jadi artinya apa? Hai ho neuh. Kalau begitu saya menyampaikan penyampaian awal datangnya Serambi Aceh, berarti saya ini bukan orang luar, tapi adalah orang dalam. Kalaupun pada malam ini saya berbicara lebih kurang, itu sih hana masalah. Memang abang kok bicara sama adik-adik, ya kan? Ya, kanda. Tapi yang saya harapkan supaya adik-adik saya ini menjadi adik-adik yang salihah semuanya. Menjadi adik-adik yang salihin semuanya, sebagai orang yang diharapkan seperti yang disampaikan oleh Bapak Camat sebelumnya. Hadirin para tulabah yang dirahmati Allah. Yang pertama, sebenarnya saya ingin menyampaikan kepada kita semua sebagai santri, baik yang wan maupun yang wati, dan kepada muslimin semuanya, bahwa saya di ketika berhadapan dengan para santri-santri dayah, di ketika berhadapan dengan guru-guru dayah, ulôn tuan kon teuingat keu droeneuh, tapi teuingat keu droe ulôn. Ulôn di masa-masa berada di dalam dayah. Nan tukon pakon? Hai nan tukon pakon? Karena di dayah itu banyak guru yang siap mengajari kita. Karena di dayah itu banyak guru yang siap menegur kita di ketika kita salah dan kemudian diarahkan kepada arah yang terbaik. Saya dulu belajar di Dayah Darul Istiqamatuddin Darul Mu'arif Banda Aceh. Kita siapa pun tahu bahwa terhadap siapa saja yang datang ke dayah dengan membawa kebodohan, betul? Dengan membawa kejahilan, jahil mulai dari A sampai Z. Kita tidak tahu apa-apa. Sehingga di saat permulaan geutanyoe trok u dayah, pertama yang ditanyakan oleh guru kita, "Neuk peubuet neuk u dayah?" Kita menjawab, "Untuk belajar ilmu." Ulôn tuan baca nyoe lé bèk tuwoe. Panitia PHBI ingin mengedarkan kotak amal di hadapan para hadirin dan hadirat sekalian, dan diedarkan kotak ini bukan untuk dilihat-lihat saja, tapi harus diisi isinya. Peue nyang na, na péng, pasoe péng. Na taloe takue, pasoe taloe takue. Meunyo hana peugah bak panitia, mutang. Ka jeuet. Jadi, di kutika permulaan datang kita ke dayah, pertama yang ditanyakan oleh guru kita, "Nyak peubuet neuk u dayah?" Jawaban jih hanya satu, adalah jak mita èlmèe. Maka sehari dua hari kita di dayah, kemudian kita dites untuk dilihat di kelas mana kita layak ditempatin. Meunyoe layak geupeuduek glah sa, geupeuduek glah sa. Meunyoe layak geupeuduek bak glah tajzi, geupeuduek bak glah tajzi. Maka di kutika kita berada di dalam kelas tajzi, pertama kita disambut oleh guru yang mengajar di waktu malam. Kemudian datangnya waktu duha, kita disambut oleh guru yang mengajari di waktu duha. Kemudian datangnya waktu duhur. Setelah sembahyang luhur disambut geutanyoe oleh guru yang mengajari di waktu duhur. Kemudian datang waktu subuh. Disambut geutanyoe oleh guru yang mengajari di waktu subuh. Awal pertama yang diajari kepada kita oleh guru kita adalah mengucap bismillahirrahmanirrahim. Betul? Itu kenapa? Karena berpedoman kepada kitab yang kita belajar, baik di kitab kelas 1, kelas 2, kelas 3, dan kelas seterusnya, oleh para musannif, para pengarang kitab-kitab tersebut, beliau mengawali kitabnya dengan bismillahirrahmanirrahim. Nan dukon pakon? Hai nan dukon pakon? Karena mereka berpedoman kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mri'in la yabtadi'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta' ay qalilul barakah." Setiap urusan yang baik, setiap pekerjaan yang mempunyai unsur kebaikan, nan makna ilée taboh, yang tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, maka pekerjaan itu qalilul barakah, sedikit berkatnya. Itu yang pertama. Yang kedua, karena berpedoman kepada Kitabul Aziz, Al-Quranul Karim, di mana kita tahu di setiap surat yang termaktub dalam Al-Quranul Karim, hampir tidak ada surat yang tidak diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ya, peubismillah. Ya, jak aju nyak, peubismillah. Ya. Ya sudah, bèk karu lé. Jadi, hampir tidak ada surat yang tersebut dalam Al-Quranul Karim yang tidak diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Maka karena inilah disebut bahwa sumber keberkatan itu ada di Bismillahirrahmanirrahim. Saya ulangi, maka karena itu disebut bahwa sumber keberkatan itu na di Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai 3000 nama. Padub boh nan? 3000 boh nan Allah. 1000 nama hanya diketahui oleh para malaikat, selain malaikat tidak ada yang tahu. Yang 1000 hanya diketahui oleh para nabi, selain nabi tidak ada yang tahu. 300 tersebut di dalam kitab Taurat. Yang tahu itu hanya orang-orang yang ahli dengan Taurat. 300 tersebut dalam kitab Zabur. Itu pun yang tahu orang-orang yang ahli dengan kitab Zabur. 300 tersebut di dalam kitab Injil. Itu pun yang tahu adalah hanya orang-orang yang mengerti dan ahli dengan kitab Injil. 99 nama Allah tersebut di dalam Al-Quranul Karim yang dikenal dengan Asmaul Hus, itu hanya yang tahu adalah orang-orang yang mengerti dengan Al-Quran. Yang satu nama lagi, nyoe hana soe teupeue. Yang teupeue hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ketiga 3000 nama Allah tersebut tersimpan dan terkandung maknanya di dalam tiga nama, yakni Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang kedua. Alasan yang ketiga, kita tahu bahwa semua kitab yang diturunkan dari langit itu maknanya terkandung di dalam Al-Quranul Karim. Semua makna yang terkandung di dalam Al-Quranul Karim tersebut di dalam Ummul Quran. Nyang toh Ummul Quran? Surat Al-Fatihah. Semua makna yang terkandung di dalam Al-Fatihah terkandung di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Semua makna yang terkandung di dalam Bismillahirrahmanirrahim itu terkandung di dalam ba nyang na dalam Bismillahirrahmanirrahim. Makna yang terkandung di dalam ba itu terkandung di dalam titik ba. Riwayat pertama, titik ba di ateueh bak teumpat di mana diawali dituliskannya ba. Pada satu riwayat yang lain dikandung oleh titik ba yang na diyueb ba. Di kutika semua makna itu dikandung oleh titik ba mengisyarahkan kepada apa? Bi kana ma kana, dengan kudrah iradah-Ku ada apa yang telah ada, wa bi yakunu ma yakunu, dengan kudrah iradah-Ku akan ada apa yang akan ada. Maka orang-orang cerdas, di kutika dia membaca Bismillahirrahmanirrahim, itu di kutika disentak bis dia makrifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka makrifah itu adalah tempatnya di sini. Dan ini tidak bisa diungkapkan oleh siapa pun. Karena bahwa al-ma'rifatu fil qalbi, makrifah itu adalah di dalam hati. Neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa cinta Allah itu adalah makrifah kepada-Nya. Sejauh mana kita cinta akan Allah, sejauh mana kita mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di sinilah dikatakan bahwa Bismillahirrahmanirrahim itu adalah sumber daripada keberkatan. Maka guru-guru kita mengajarkan kita, "Nak, kalau mau ngaji, baca. Kalau mau makan, baca. Kalau mau minum, baca. Mau tidur, baca Bismillahirrahmanirrahim." Sehingga kalimat yang paling hana disukai oleh setan yang dikeluarkan oleh lisan kita manusia, nyan keuh kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Karena terhadap siapa pun yang membaca Bismillahirrahmanirrahim, setan itu, kata Rasulullah, meuleles jih nyan. Meuleles. Lileh lagée timah tutong. Lileh lagée timah keunong apui. Nyan keuh jeuet meunyoe lam dayah na itamong setan, nyan payah tapeuriksa soe asoe dayah. Sabab tugaih geutanyoe lam dayah adalah mengusir setan, betul? Abéh baca bismillah, watée beuet baca bismillah, watée tôb beuet baca bismillah, ék ateueh balée lhée aneuk, aneuk reuyun lhée goe bismillah. Nyang keujeuet kan, na tom meurumpok setan? Na tom? Hana? Oh, sama ngon lôn. Cuman satu hal yang perlu kita ketahui, setan itu terbagi dua. Asy-syaitanu qismani. Bermula setan itu dua pembahagian, betul? Ahaduhuma syaitanul iblis. Setan yang pertama adalah setan iblis. Wasani syaitanun nas. Yang kedua adalah setan manusia. Asy-syaitanun nas asyaddul lakum min syaitanil iblis. Setan manusia itu lebih dahsyat. Setan manusia itu lebih bahaya terhadapmu daripada setan iblis. Daripada setan apa? Daripada setan iblis. Kenapa? Meunyoe setan iblis jih hanya dipeuwéh-wéh tanyoe. Geupeugah Nabi dalam hadis, "Ma min adamiyyin fi qalbihi illa baitani." Hana dalam rumoh, hana dalam diri aneuëk Adam keucuali di dalamnya ada dua rumah. Ahaduha asy-syaitanu, Ahaduha al-malaku, salah satu rumah geuhuni lé para malaikat. Wasani, rumah yang kedua dihuni oleh syaitan. Idza zakarallahu khanasa. Apabila oleh ibnu Adam nyan diberzikir, maka syaitan itu khanasa. Khanasa itu lari cepat-cepat. Crrrr, iplueng. Ci keuneuk uroe Jumat, di kutika imum ka geumulai, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah," nyan syaitan lam dada geutanyoe meucrurr iplueng. Bak iplueng nyan iteumé ramé, iteumé raba ureuëng kadang sidroe-droe dua. Ha, trok u luwa meupeuleueh. Trok peuleueh teudang-dang di luwa. Hana meuhojak, kami jak bak keudè kupi, ureuëng po keudè mantong lam seumeujid. Taneuk tamong lom hana muoh, takot tanyong lé ureuëng dalam, peubuet lom peunoh. Jadi begitu kerjanya iblis. Dipeue deh. Ai, dipeue, dipeue meunoe. Wa illam yuzkarillah wada'a minqarahu fi qalbihi wa waswasa lahu. Bila lé geutanyoe ibnu Adam hana taberzikir kepada Allah, até nyoe sunyi daripada mengingat Allah, maka dipeuduek abah syaitan lam até teuh, dipeue teuh nyoe. Dipeue teuh. Nyoe meunyoe treb peubeuet sang na sapeue han meurumpok. Mak meudeh meunyoe gampông ka hana meugruk-gruk, na meugrek-grek, hana meulakon, na keu meucewek. I dayah hana meusok u kupi. Na pikeran na meunan. Meunyoe hana, berarti hana ipeuweueh droe lé syaitan. Berarti glah ngon weueh-weueh syaitan. Meunan cit geutanyoe nyang agam, nyoe meunyoe treb laju kuduek i dayah. Janggot panyang laju. Ha, ya kan? Ipeuweueh. Meunyoe treb lôn duek i dayah nyoe peue lôn peue Honda kuduek singoh. Meunyoe treb kuduek i dayah nyoe peue rumoh kupeugöt singoh. Ipeuweueh. Bèk kaduek i dayah hai kajak keureuja keudeh. Bèk kaduek i dayah kajak u blang keudeh. Bèk kaduek i dayah kajak u glé keudeh. Dipeuweueh. Tapi meunyoe lam dayah dan lam bilék ho nyang kajak tabaca bismillah, ho nyang kajak taberzikir, taingat kepada Allah, insya Allah syaitan nyan jak lén mai. Keupeue-peue kheun bak mai. Tak tuyue jak kèe keunan. Ancô ku. Bu han meurumpok kupajoh. Pakon, jih teungoh ipajoh bu ikheun bismillah. Ie hana kuteumé jieb. Nyan teungoh keunoe teungoh asai ka ijieb ie jih ka ibaca bismillah. Tutong lom. Mama ngon mai beungéh syaitan. Ipeuweueh syaitan iblis. Cuman ho rot bahaya syaitan manusia. Meunyoe syaitan manusia, nyan di pakat musyarikat geutanyoe dalam bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hai, bèk kabeuet. Mangat that meunyoe tajak meuranto, karena meunyoe tameuranto nyan nyoe dub gaji sibuleuen. Nyan syaitan nyan. Meunyoe jak peugah bak droeneuh ureuëng beuet. Peugah bak droeneuh ureuëng beuet. Ajak u glé keudeh ka pula sawét-sawét keudroe keuh. Bui dayah. Nyan syaitan nunnas, ijok modal lom, göt that jih kon nuku meunyoe syaitan ijok modal iyue keureuja bak nyoe, geutanyoe harôh koh beuet, nyan anggap ju syaitan nunnas. Syaitan apa? Syaitan nunnas. Man ayah ku lôn jok yah-yah ka meujen. Ya. Kayo. Kayo. Ya. Teuingat lôn kan, ayah lôn, almarhum. Teuh ulôn tuan jak beuet jameun han geubi jak beuet. Bèk ka beuet. Meunyoe ka beuet hana kubi keu kah. Meunyoe rumoh na talawok-lawok ramé-ramé, tapajoh tameuweuek-weuek, kareuna ulôn tuan gasien. Walaupun trok lam dayah teundeuk cit. Brat that lôn tuan lakée jak beuet, geukheun sikrek, meunyoe ka kajak beuet peupiôh lôn, jeuet? Oh, jeuet, Ayah. Jeuet. Nyan meuh hana geupiôh, hana geupiôh, hana geupiôh. Kudeungoe lé pajan geupiôh, hana geupiôh-piôh. Alhamdulillah. Maka dari karena itu, setan meunyoe jih na sajan geutanyoe nyang seulalu baca bismillah, susah. Na teuingat teuh neuceurita setan pijuet meurumpok ngon setan tumbon. Lé meurumpok dua itanyong, "Hai pijuet that lagée gata?" "Boh peue han pijuet ku, droe tinggai kon ngon Teungku Munir Kiran." Oh, nyang geujak keu nyan baca bismillah. Pajoh bu baca bismillah. Watée teubiet di rumoh baca bismillah. Nyan cuntoh lôn peugah. Watée tamong rumoh baca bismillah. Teuh jieb ié droeneuh nyan pih ié u jieb baca bismillah. Baca bismillah. Maikah keujeuet tumbon that. Droe ku bak teumpat tinggai droe ku hantoi baca bismillah. Teuh pajoh bui jih droe-droe ku teumé pajoh. Teuh jieb ié jih droe-droe ku teumé jieb. Watée dimeuhubungan ngon ureuëng inong, akeuh lom dong laju. Sigoe ngon lom laju. Nyang keujeuet meusetan, teuh na aneuk meusetan, rupanya mai ngon yah hana baca bismillah jameun. Bék takheun doa ilée, bismillah tuwoe. Óh lheueh geujok tu dayah maté teuh bak tapike. Maté teuh bak tapike, maté teuh bak tapike. Keu nyoe. Keu nyoe. Nyan bak that lôn peugah ikeue lôn, tapi lôn teuingat keudroe ku. Teuingat keudroe lôn si. Nyoe keu inoe meuneuk peugah ulôn tuan. Óh watée terkadang-kadang di waktu malam yang sunyi, ingat kepada dayah. Ingat lôn tuan keu dayah dan rindu. Teuingat nyan dibeudôh rasa rindu nyang paleng sangat. Kenapa? Karena di dayah lagée lôn tuan peugah itu bunoe adalah banyak guru yang mereka adalah siap mengajari kita, siap menegur kita di ketika salah, mereka siap mengarahkan kita kepada jalan yang baik. Geucok lé guru tajzi peuet-peuet geuh, geuintat kepada kelas satu. Geucok lé guru kelas satu, peuet-peuet geuh hana si guru pulang, geuintat kepada glah lhée. Watée trok glah lhée geucok lé guru glah lhée, geuintat keupada glah peuet. Watée trok glah peuet geucok lé guru glah peuet, peuet-peuet geuh geuintat keupada kelas lima. Lagée ulôn tuan. Watée glah limong geucok lé abu, geumé bak glah nam. Geucok lé abu, geumé bak glah tujoh. Dari glah limong geucok geuba keu glah nam, dari glah nam keu glah tujoh, sampai watée ka glah lapan, ulôn tuan masih dididik, diajari, ditegur, diarahkan oleh Yang Mulia Abu kita di sini. Semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan selalu sehat kepada Abu sekeluarga. Sampai trok bak Balai Tinggi nyoe. Ya, sampai trok bak Balai Tinggi, ya. Kamoe beuet Balai Tinggi nyoe. Ya, sira peugöt pintoe geureubang, sira kalon Teungku Abati teut panyöt sungkeng nyan. Ya, kan? Lôn tukang jaga culok, bèk geuculok nyan, geuculok boh panyöt nyan. Ya, kan? Ya. Ya. Jadi, di ketika kita berada di kelas satu, yang diawali pengajaran oleh guru kita dengan Bismillahirrahmanirrahim untuk mendapatkan keberkatan ilmu dari yang diajari, Maka sedikit demi sedikit kita tahu, tahu dengan siapa itu Allah, tahu dengan siapa itu Rasulullah, tahu dengan siapa itu malaikat-malaikat Allah, tahu dengan apa yang namanya hari kiamat, tahu yang namanya bagaimana mengimani Al-Quran, tahu yang namanya qada dan qadar, buruk baiknya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn tuan sering lôn tuan ibaratkan bahwa jahil nyan adalah sesuatu yang paling khét, yang paling busuk. Karena apa? Karena jahil nyan adalah sumber keburukan, sumber kebinasaan. Maka adik, seandainya jahé nyan geupeudeuh bée, geupeuleumah bée lé Allah, maka hana soe ék com. Dubna khét bée jahé nyan. Lôn sering lôn tuan peugah, andai tapeusapat bangké dari masyrik sampai u maghrib, tapeusapat bangké tatumpok bak saboh teumpat, maka bée jahé nyan leubeh khét daripada bée bangké tersebut. Maka oleh guru yang mengajari kita di waktu malam, nyan keuh nyan buet geuh, geuklok jahé nyan geupinah. Guru beungoh geuklok jahé nyan geupinah. Guru suboh, guru duha geuklok jahé nyan geupinah. Guru leuhô geuklok jahé nyan geupinah. Peuet-peuet geupinah jahé tieb uroe. Dan bak watée teungoh geuklok jahé nyan hana geujieb ié. Ma inoe ho. Inoe ho. Hana geujieb ié. Geuuet lé ié babah. Tapike keu jeuet geuuet ié babah, keu jeuet hana geurudah-rudah ié babah. Rupanya geuuet. Di gurée nyang seumeubeuet malam nyan ié geujieb. Di gurée seumeubeuet leuhô nyan ié geujieb. Di gurée seumeubeuet duha nyan ié geujieb. Di gurée seumeubeuet suboh nyan ié geujieb. Ié babah. Sehingga makin lama, makin lama, makin lama kita di dayah, Allah makin geutamah keualiman kita. Glah dua geutamah alim. Glah lhée geutamah iéleumé, deungon meutamah iéleumé geutamah pula keualiman. Dan glah peuet, glah limong, glah nam, sampai glah tujoh, kemudian terkadang dipercayakan kepada orang yang klok jahé ureuëng laén. Cuman untuk mendapatkan ilmu itu, itu butuh perjuangan. Meunyoe surah geutanyoe jak bak neuheun, han meurumpok eungkot meunyoe ateueh neuheun, meunyoe hana treun keudeh lam neuheun. Meunyoe geutanyoe surah jak u krueng, meunyoe peureulée eungkot, eungkot jak dang-dang bak binéh krueng, jak eu lam krueng kon, beuna kawé dan beuna boh eumpeuen, tiek eungkot lam krueng. Begitu juga kita di dayah. Kalau ingin butuh ilmu, maka pertama, tekunlah belajar. Beutôi? Beutôi? Meurunoe belajar. Beujeumot. Cuman dét na. Cuba kalon. Na keumuliaan geutanyoe ureuëng beuet. Nyan dari phon glah sa, glah dua, glah lhée, glah peuet, glah limong, glah nam, sampai glah tujoh, kita itu disebut dengan muta'allim. Kita disebut dengan muta'allimin. Maka teuingat tanyoe, watée para sahabat Nabi neuduek-duek deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kan neutanyong lé Nabi, "Hai ho gata-gata sahabat lôn, Na pingin oleh gata taneuk kalon wajah daripada wajah asoe syeuruga?" Kan geuseuôt lé para sahabat mandum bak watée nyan, "Kenapa tidak, ya Rasulullah?" Maka neukheun lé, neutunyok lé Rasulullah pada kutika itu, "Fanzuru ila wajhil muta'allimin. Fanzuru ila wajhil muta'allimin." Perhatikan olehmu kepada wajah-wajah orang yang belajar ilmu. Wajah mereka itulah sebagai wajah penghuni syurga nanti bersama-samaku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lheueh mulia geutanyoe sebagai muta'allim, yakni orang yang belajar ilmu warisan, ilmu pewaris para nabi-nabi. Ilmu apa? Ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu fiqah, ilmu nahu, ilmu saraf, ilmu bayan, ilmu mantek, ilmu ma'ani, ilmu badek, dan ilmu-ilmu lainnya. Atas kemuliaan ilmu-ilmu warisan itu, maka terhadap siapa pun yang mau belajar dan menuntutnya, maka mereka juga akan dimuliakan oleh Allah dengan dijadikan sebagai asoe syurga. Susah na jeuet keu asoe syurga. Hai na susah jeuet keu asoe syurga? Droeneuh mi na susah neujeuet keu asoe syurga? Deungon dibeuet aneuk tanyoe, tanyoe jeuet keu asoe syurga. Keu kiban lé nyoe? Ilôn teuingat lôn saboh riwayat. Na sidroe ureuëng laki-laki, dalam udeb gobnyan, udeb lam maksiet. Meunyoe tabuka lembaran udeb gobnyan, hana meuneuk peugah watée nyang hana maksiet, hana maksiet nyang hana geupeubuet. Meumaté geuh teuh. Keubeutulan ureuëng inong teungoh watée maté gobnyan mumé. Tahu mumé? Tahu? Apa? Hamil. Sama sit. Tahu hamil? Meunyoe bak lumo geukheun ulu. Meunyoe bak geutanyoe manusia geukheun hamil. Di kutika ureuëng inong gobnyan teungoh hamil bak watée geumeulahé, teunyata di kutika lahé aneuëk agam, mansaboh agam. Umu 6 thon, umu 7 thon, meugak jok teuh bak TPA, meugak jok teuh bak balai pengajian, meugak jok teuh bak gurée. Nyan bak watée trok bak gurée lagée ulôn tuan peugah bunoe. Pertama yang diajarkan adalah bismillah. Nak, baca nak, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bék ham kakheun him. Baca sigoe treuk, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bék hum him. Itu adalah bentuk kesabaran seorang guru. Lhée uroe lhée keudeh barô jeuet di bismillah. Watée geukheun lé gurée baca nyan, "Bismillahirrahmanirrahim," roh ikheun, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyan bak watée nyan geuseuôt Tuhan, "Ana huwar Rahmanur Rahim." Lôn nyoe adalah Lôn nyang Maha Peungaséh lagi Maha Peunyayang. Ho gata malaikat-malaikat Lôn, Lôn peusaksi bak gata bahwasanya ayah daripada si nyak meutuwah nyoe nyang jimaksiet keu Lôn, ayah daripada si aneuëk nyoe nyang tieb uroe jimaksiet keu Lôn, Lôn peusaksi bak gata, hai malaikat-malaikat Lôn, Lôn peumeuáh dosa ayah jih dan Lôn jadikan sibagai asoe syeuruga. Begitu mulianya ilmu yang diwariskan oleh para nabi, yang diajarkan oleh para ulama-ulama. Betul? Maka orang-orang dulu, di ketika ada guru yang tidak mengajar, mereka duduk menangis di balai pengajian. Iklik. Tanyong keu jeuet neuklik, gurée kamoe hana geuék lam gampông beuet kamoe. Nyoe watée geupeugét peungumuman pré, meunyoe santri jameun, meuai mo, trok bak santri nyoe ka surat. Surat ijak geuklik. Pakon? Nyoe watée hana tabeuet nyoe, nyoe ék maté teuh Tuhan. Meunyoe hidayah meupeugah bah maté, maté hidayah. Óh lheueh nyan bak watée tawoe u dayah peue cok lé syaitan Tuhan. Di sana banyak godaan. Godaannya luar biasa. Ada panggilan, "Dek." "Oh, udah pulang ya?" "Oh, man, hana moh lé ju." Hantom meudeungoe pih ureuëng hai dek beureukon. Teungku keunoe, teungku keudeh, óh teuh gampông kana ureuëng hai dek. "Ah, adek selama di pondok pesantren udah putih ya?" Ah, nyang ka hana moh, dang-dang juga ka hana moh. Memang sudah sedikit putih ya. Meunan si geutanyoe nyang agam. Nyan watée tawoe meupeugah peue teumé lé Iblih Tuhan. Ya, teumé lé Iblih Tuhan. Ulôn tuan lôn rasa ku iraba lé Iblih. Pajan tateupeue iraba lé Iblih? Óh watée tawoe u gampông sang-sang meuri that awai that tawoe u dayah, tawoe dari dayah. Dena dit sang-sang 25 thon teuk mangat beutaduek i dayah. Mangat beutaduek i dayah. Bah that ulôn tuan woe u dayah, woe silom u dayah, dari dayah u dayah. Bahkan alhamdulillah uroe nyoe ka meuseu tapimpin dayah, tapi teuingat teungku, teuingat teuh watée masa-masa teuh lam dayah. Masa-masa teuh lam dayah. Keu ulôn tuan teuingat gurée-gurée ulôn tuan nyang ulôn tuan tuléh dari glah sa nyan seumeubeuet gurée ulôn tuan glah dua, glah lhée sampoe glah tujoh. Nyan na lam buku ulôn tuan. Dan banyak yang sudah meninggal. Terutama abu nyang geutanyoe doakan, ka neuwoe bak Allah. Abi Tantawi, gurée kamoe ka neuwoe bak Allah. Abu Mahdi, gurée kamoe ka neuwoe bak Allah. Ayah Amin Sawang ka neuwoe bak Allah. Abi Dibidok ka neuwoe bak Allah. Dan banyak guru-guru nyang laén nyang woe bak Allah, walaupun sebahagian nyang masih hidup, geutanyoe doakan bak Allah Subhanahu wa Taala beugeubri sabe keuseuhatan, beuseuhat, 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 beuseuhat sabe geubri lé Allah. Kenapa? Karena ilmu yang diberikan, coba, karena kehadiran ulama bersama dayahnya, kehadiran ulama dengan balai pengajiannya adalah hadir untuk menyampaikan ilmu-ilmu warisan, ilmu yang diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilmu yang diwariskan oleh para nabi. Maka ulama itu hadir dengan dayahnya, hadir bersama dayahnya adalah hadir untuk menyampaikan visi dan misi kerasulan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka na neuteuoh dét na leubeh. Na neuteuoh dét na leubeh gurée geutanyoe. Setiap kalimat yang disampaikan olehnya, setiap kalimat-kalimat yang diajarkan kepada kita, itu Allah jadikan sebagai malaikat. Yang geutugaskan malaikat nyan untuk lakée amphon kepada guru yang mengajari ilmu warisan sampai uroe kiamat. Peurtama, neuk hai geutanyoe beuseunang teujeuet keu santri. Seunang peue han? Seunang. Nyang agam, bék enteuk trok u yup peugah, "Sabe ngon ureueng inong." Nyang agam, seunang nggak jadi santri? Seunang nggak jadi santri? Bercita-cita nggak jadi muallimin? Na cita-cita jeuet keu muallim? Bercita-citalah jadi muallimin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beberapa abad yang lewat, beliau sudah mendoakan kepada para muallimin dengan doanya, "Allahummaghfir lil muallimin." Ya Allah, neupeuamphon, ya Allah, dosa-dosa guru yang mengajari ilmu warisan. Wa barik abdanihim, neupeubeureukat, ya Allah, tuboh-tuboh mereka. Wa barik a'marihim, dan neupeubeureukat, ya Allah, umur-umur mereka. Beutôi peue han? Beutôi peue hana? Maka takalon para muallimin, jaroe geuh menjadi peunawa, lafah geujeuet keu ubat, pandangannya, wajahnya yang kita pandang menjadi ibadah terhadap siapa pun yang memandang wajahnya adalah menjadi ibadah luar biasa mulianya. Maka oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bahwa al-alimu aminullah fil ardi. Orang alim itu adalah kepercayaan Allah di dalam bumi. Al-alimu aminullah fil ardi. Orang alim itu adalah kepercayaan Allah di dalam bumi. Di dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Yastaghfiru lil alimi ma fis samawati wal ard." Dituntut ampôn terhadap ureuëng-ureuëng nyang alim. Keu soe? Keu ureuëng-ureuëng nyang alim. Oleh apa saja yang ada di langit dan oleh apa saja yang ada di bumi. Mereka ahli langit menuntut keampunan terhadap orang-orang yang alim. Segala sesuatu yang na di bumi, lat batat, kayée batée, mandum lakée keampunan terhadap ureuëng-ureuëng nyang alim. Maka para tulabah yang dirahmati Allah, bahwa tidak ada yang paling berharga selain daripada ilmu. Tidak ada yang paling berharga selain daripada ilmu. Maka dari karena itu, Jibril pada satu ketika datang kepada Nabi untuk mengajari ilmu. Yang pertama tentang Islam, karena memang Jibril datang untuk menanyakan kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ikhbirni anil Islam. Akhbirni anil Islam. Khabarkan olehmu akan daku daripada Islam." Nabi menjelaskan, yang dikatakan dengan Islam adalah an aqimas salah, mendirikan salat, kemudian berpuasa di bulan Ramadan, kemudian menunaikan zakat, kemudian berhaji pulang, kemudian berhaji ke Baitullah apabila sanggup. Kemudian Jibril mengajari, yaitu tentang iman, dengan pertanyaan yang ditanyakan kepada apa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Takhabarkan lé gata akan lôn tentang iman, daripada iman. Nabi neujaweueb, "An tu'mina billah," yakni iman adalah beriman kepada Allah, beriman kepada rasul-rasul Allah, beriman kepada kitab-kitab Allah, beriman kepada malaikat-malaikat Allah, Beriman kepada apa? Beriman kepada hari kiamat dan beriman kepada qada dan qadar, baik buruknya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, yang ketiga, Jibril datang menanyakan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Akhbirni anil ihsan." Ho gata Muhammad, takhabarkan kepada ulôn daripada ihsan. Neujaweueb lé Nabi, "An ta'buda ka'annaka tarahu," bahwa gata beribadah seolah-olah gata deuh taeu Tuhan. Nyoe adalah makam para nabi. Geutanyoe han trok bak makam nyan, karena oleh para ulama telah menyebutkan bahwa an ta'buda ka'annaka tarahu, bahwa gata beribadah seolah-olah gata deuh taeu Tuhan, nyoe makamnya para nabi. Fa illam yakun tarahu, fa innahu taraka, yaraka. Meunyoe gata han deuh taeu Tuhan, maka yakinlah bahwa Tuhan deuh geu-eu gata. Nyoe makam nyoe adalah makamnya muqarrabin. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeutamong geutanyoe dalam geutanyoe beribadah sebagai ibadahnya orang-orang muqarrabin. Nyan adalah ihsan. Cuman na ihsan yang ketiga. Ini ihsan makamnya yang rendah. Ya kan? Ibadat cukup syarat. Ibadat sempurna rukun. Ka cukup syarat dan sempurna rukun, maka hadirin para tulabah yang dirahmati Allah, itu sudah disebutkan ihsan pula. Ihsan pula. Geutanyong lé Nabi, "Hai para sahabat," yang di dalamnya na Saidina Umar, na teusoe-soe jak nyan. Hana, nyan Jibril geujak peurunoe gata teuntang agama. Artinya, bersatunya iman, bersatunya Islam, bersatunya ihsan, itulah yang dikatakan dengan agama. Geujak ngon bajée putéh, sangat putéh. Geukatakan oleh para ulama adalah bahwasanya mengajari ilmu itu adalah disunatkan dengan berpakaian dengan pakaian putih-putih. Meunan cit geutanyoe ureuëng nyang beulajar ilmu geusunatkan dengan berpakaian dengan pakaian putih-putih. Man malam nyoe lé keujeuet itam nyan hom anom phon. Putih-putih. Nyang keujih Imam Malik. Imam Malik meunyoe trok jamé, ureuëng jak beuet. Nyan geutamong u dalam geupakèk bajée barô. Geupakèk bajée lagak. Geupakèk bée-bée wan, barô geuduek. Geuseumeubeuet. Barô geuduek geuteurimong ureuëng jak beuet. Begitu bersahajanya Imam Malik, di dalam oleh gobnyan geuteurimong ureuëng-ureuëng nyang beulajar ilmu, karena ureuëng beulajar ilmu nyan adalah ureuëng terhormat dan ureuëng dimuliakan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buka, bak akhé lôn tuan tanyong bacut. Na neutukon keujeuet mulia that mualem para guru? Karena mereka mengajari kita ilmu. Ilmu yang diajarkan oleh para nabi-nabi. Ilmu yang diajari oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka para guru-guru yang kealimannya sudah tinggi, yang sudah menguasai berbagai ilmu, maka merekalah yang diabadikan di dalam Al-Quranul Karim, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Hanya saja orang yang paling takut akan Allah daripada hamba-Ku adalah para ulama. Maka mereka dalam mengajari umat, dalam mengajari kita santri untuk dijadikan sebagai santri-santri yang takut akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang ka jeuet keu ulama inoe. Nyang ka jeuet keu ulama inoe, nyan kon ureuëng nyang jahé baroekon, beutôi? Beutôi? Beutôi. Nyan nyang seumeubeuet-seumeubeuet lawét nyoe, nyan kon peureute bangai baroekon. Pajan droeneuh, pajan geutanyoe taseumeubeuet bak watée lé gurée ka lheueh geuklok jahé nyan geupinah? Pinah jahé nyan. Dudoe ka jeuet taklik, taklok jahé bak gob. Ka jeuet taklok jahé bak gob. Kemuliaan mereka itu dimuliakan oleh para penduduk langit. Kemuliaan mereka itu adalah dimuliakan oleh apa? Oleh penduduk bumi. Nabi neupeugah dalam saboh hadis bahwasanya, "Al-alimu imna'u ummati." Ureuëng além nyan adalah keucintaan umatku. Yang mencintai orang alim itu adalah umat Nabi sempurna. Yang mencintai ulama itu adalah umat Nabi sempurna. Maka orang-orang yang tidak cinta akan Nabi, akan ulama, orang-orang yang tidak cinta akan orang alim, maka orang itu tidak sempurna menjadi umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alasan yang kedua kenapa mereka mulia, karena dengan ilmu yang diajari oleh mereka, kita tahu bagaimana kita berhubungan baik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang disebut dengan hubungan khalqah. Allah sebagai pencipta, geutanyoe sebagai makhluk, maka hubungan tanyoe dengan Allah disebut dengan khalqah. Di kutika kita mempunyai ilmu, tatu'oh lé geutanyoe berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkhidmat dalam arti imtisalu bi awamirillah wajtanibu bin nawahi. Menjunjung tinggi segala perintah Allah, menjauhi segala larangan-larangan Allah. Dengan ilmu kita tahu mana saja yang diperintahkan Allah. Dengan ilmu kita tahu apa saja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan keuh bak watée lé geutanyoe ka tapeubuet seumayang, tapeubuet kareuna nyan peurintah Allah. Bak watée lé geutanyoe tapeubuet puasa, tateupeue puasa nyan peurintah Allah. Bak watée lé geutanyoe tapeubuet tatunaikan zakeuet, tateupeue nyan peurintah Allah. Bak watée lé geutanyoe na keumampuan meulaksanakan haji, tateupeue nyan peurintah Allah. Di kutika geutanyoe meuneupeugah tabeuseudeukah, tateupeue bahwa seudeukah nyan peurintah Allah. Teupeue nyan pakon tateupeue? Meuseubab deungon guru nyang meungajari ilmu keupada kita, beusabab deungon ulama nyang meungajari ilmu keupada kita. Tatu'oh beurkhidmat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Ya, lagée ulôn tuan, ha? Contoh ulôn tuan ku beuet kamoe bak Abu Tu almarhum, Allahummaghfir lahu. Jadi ubena pimpinan pesantren di Kabupaten Pidie Jaya beuet bak Abu tiep uroe Satu bak dayah Abu di Kuta Krueng. Teumasok di dalamnya salah sidroe ulôn tuan ikot jak beuet cit lagée ureuëng laén. Jak beuet. Nyan watée trok bak beuet nyan, ulôn tuan geuyue beudôh lé Abu Tu geupeurunoe seumayang. Jibeudôh niet sak keunoe, beudôh. Beudôh gata, gata beudôh. Geubeudôh yue seumayang. Peurtama nyang neuyue lé Abu, nyoe ka jeuet keu pimpinan dayah seumayang gohlom beutôi bak pike bereh. Mai tanyong lé ureuëng keu jeuet neuseumeubeuet, kuseumeubeuet nyak bereh ku, bék ka pike kée ka bereh. Nyan kée nyan bahasa peuneukanan, kon bahasa hari-hari nyan. Bahasa peuneukanan. Ha, bahasa peuneukanan. Nan deungoe? Nan deungoe? Bék droeneuh pih nak marit kée, teuk kudeungoe teungku dakwah jih kée, ya kan? Ya, keuneuk peugah meunoe lah bahasa jih. Nyoe geutanyoe tajak beuet nyoe kon kareuna ka göt tajak beuet, kareuna hana göt maka tajak beuet. Man tajak beuet keupeue jak göt teuh? Man meuseu lagée ulôn tuan, nyan ka lôn kheun ulôn tuan. Man keu jeuet keuneuk seumeubeuet, seumeubeuet nyoe kon kareuna ka göt lôn tuan. Peue cit lôn seumeubeuet nyak göt, lôn meudoa bak Allah sigohlom maté beugeupeugöt lé Allah. Hana geupeugöt sigohlom maté, óh kutika maté beugeupeugöt lé Allah deungon maté husnul khatimah. Ha. Geuyue dang lé seumayang. Coba nir seumayang nyang beunar. Ha. Mulai di lôn biasa seumayang. Allah, Allahu Akbar. Hana beunar lom keuh. Geukheun lé Abu ka peubuet seumayang bék seuwena-wena. Nyang kawan nyan. Klik. Ci peubuet beubeutôi. Peubuet sigoe. Allahu Akbar. Kurang beunar beuheun lom. Iman cit, nyoe dari sinoe. Nyoe dari sinoe angkat jaroe beusama deungon Allah. Allahu Akbar. Ha, kon keudeh. Allahu Akbar. Ini. Nyoe, nyoe, nyoe. Bar inoe. Baru baca bismillah. Baru baca ayat. Óh lheueh nyan watée treun i'tidal. Nyang beunar. Allahu Akbar. Baru baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Allah inoe pun, Allah. Sami Allah. Sami Allahu liman hamidah. Nyan keu nyoe hana jeuet ulée. Padahai saat nyoe baleuet seumayang. Man pulang ikeue Abu. Ikeue Abu Kuta Krueng. Pimpinan dayah tu. Nyan keuh Sabtu keumudian, satu leueng keumudian, neukheun lé Abu gata nyoe tajak u rumoh, ya. Jak u rumoh keudeh, nyan mulai phon jak meuwudhu, geupeurunoe lé Abu. Watée meujak meuwudhu, ka trok watée leuho, meulangkah meuwudhu, nyan keuh meulangkah meuwudhu phon ka geupeurunoe. Watée beurhadapan ngon ié wudhu, nyan inan ka geupeurunoe lom. Watée cok rhah muka ka geupeurunoe lom, geupeurunoe lé Abu. Óh lheueh nyan dong seumayang, nyan geupeurunoe lé phon, nyan hase ngon dada imum, iteubiet gob. Ka neupeurunoe wirid lé pukon. Watée meulangkah nyoe ka neupeurunoe. Artinya, begitu yakinnya para guru, yakinnya para ulama di dalam mengajari kita. Dalam mengajari kita. Bék na sia-sia lé gurée, tampan. Na deungoe? Hana deungoe peue hana? Peugah kan? Ulôn tuan watée woe dari dayah, nyoe peusan Abu Srai Lôn peugah bak droe. Watée neupeusan bak ulôn tuan. Kareuna watée ulôn tuan masa geuneuk peukeuluwarga lé keuluwarga ulôn tuan, Abu hana neubi idin ilée. Kon hana neubi idin kareuna ulôn tuan peureulée that i dayah kon. Tapi peureulée lôn i dayah beulôn beuet lom. Meuhai inoe ka lôn meukawen jameun. Watée teungoh peugah-peugah pintoe geureubang. Na sidroe ureueng inong deh, na inoe hom. Eh, rakét. Eh, rakét. Jameun rakét lé bak ceh, bak keudè Kak Ni. Kamoe pajoh mi bak Kak Ni jameun. Ha, bak Kak Ni. Lé na Kak Ni nong hom. Ya, bak rakét, bak meuayôn-ayôn rakét, di nyan lhèe droe geumat. Plueng geumat balong teudong. Nyan inan. Nyan karab inoe. Nyan keuh Yahwa. Yahwa kamoe, ayah Teungku Lok. Geunaseuhat ulôn tuan. Lôn teupeue droeneuh gohlom treb neubeuet. Tapi neubeuet beutreb bacut treuk. Nyan masa peutreb beuet bacut treuk, nyan na saham Yahwa. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu an. Amin neukheun bèk wa'fu anhu lé droeneuh. Amin neukheun. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu an. Nyan treb beuet ulôn tuan dari 92 keu 98, nyan na saham Yahwa, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nyan bak watèe thôn 98, nyan ka kheun ayah ulôn tuan, nyoe ka lôn peupiôh droe keu beuet. Ka lôn peupiôh. Geuneuk peukeuluwarga, meunyoe keuluwarga jak lakée idin. Watée ureuëng jak lakée idin geukheun lé Abu, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Hai peue gampông hana tugaih laén ureuëng. Gadôh ureuëng nyang gohlom meukawen peukawen. Keu agama hana soe pike bacut. Keu agama Allah nyoe hana soe pike bacut. Bah meunoe keudeh. Nyan dudoe. Ka geujak kon hayeue, hana hayeue ulôn peugah. Beureukat peue? Calon-calon mertua gak lakée idin keunoe u ateueh. Blah keuluwarga droe lôn lakée idin, blah calon mertua bak watée nyan jak lakée idin. Geukheun lé Abu bak watée nyan ka jeuet tanggai bak ureuëng droe deungon buleuen. Tapi thon bak lôn. Teutanggai neupeurintée lé ureuëng droeneuh. Thon, thon bak ulôn. Dudoe nyan tateupeue, nyan tak ngon uroe nyoe tateupeue. Nyoe ngon mi taduek, mi lah nyang peugah bak Abu, "Allahummaghfir laha warhamha." Nyoe neupeugah nyoe nah bék awai-awai that meukawen. Peugah nyoe bék awai-awai that meukawen. Meunyoe hana malém lom meukawen, meunyoe ka malém teungoh rata ureuëng galak ikeumeunintée. Ilong inoe na aneuk inong saboh teuk hawa keu teungku. Peugah bi bak jih, meunyoe kon teungku bék kameukawen lé. Man tuha ku lé bukti, aku tuha keudeh ju. Meuseu meunan lah kira-kira. Kamoe ureuëng chik paleng galak keu teungku. Ka nyoe, Bu? Ka nyoe? Ya. Nyan ban. Man bak droeneuh pun nak peugah lumayan. Mun teupeu that. Ya. Ya kan? Ya. Jadi alhamdulillah lewat mi lah. Ya, ngon neupeugah mi. Nyang keudroe lôn kheun. Hai gampông sagai na di Peulahé sagai deh, nyang jeuet ureuëng jih inoe. Nyan kheun lé Abu. I Peulahé sagai gampông ideh, nyang jeuet ureuëng jih inoe, nyoe gohlom jeuet ureuëng nan. Beureukat peureunah ka lumo teupat, droe gohlom trok u dayah. Sagai lumo meunyoe pasi. Ideh blah deh éh lumo, blah noe lôn tuan. Meunyoe ibeudôh lumo, barô lôn tuan beudôh. Man ka lagée lumo? Teujak trok u dayah, man ka jeuet ureuëng, adak hana jeuet ureuëng, hana lé lumo. Ureuëng gohlom gét jeuet. Meudoa lé droe-droe beujeuet ureuëng. Na deungoe? Ai na deungoe? Ya agam na deungoe? Ya. Nyan bak watée woe u gampông, nyan lôn peugah peusan bacut. Peusan nyoe dubnoe peureulée ureuëng além. Ta'rifu haqqa laisa birajulin. Kah han katuri keubeunaran, geukheun bak lôn tuan. Ngon katuri ureuëng agam, cara jih peugah haba, cara jih beurpakaian, kan ngon nyan katuri ureuëng. Bal ta'rifu haqqa bi ta'rifi ahlihi. Gata taturi keubeunaran ngon gata turi ahli keubeunaran. Kah akan han turi, kah akan han katuri keubeunaran, meunyoe kah hana seulalu dalam beunar. Meunyoe kah hana seulalu dalam keubeunaran. Kah akan hana dalam keubeunaran, hai Batak. Itu bahasa peunekanan Abu. Meunyoe kah hana sajan gurée. Nah, jadi maka ulôn tuan watée woe u dayah ka keuh mita gurée teungku. Mita gurée. Ubena pimpinan-pimpinan dayah, abu-abu, lôn jak seurah droe lôn beugeutueng keu murit. Lôn duek aju abu tueng lôn keu murit. Mami abu inoe cit ka murit keu, abu inoe cit ka aneuk. Ya. Abu tueng lôn tuan keu murit, geumat bak ulée ka lôn tueng droeneuh keu murit lôn. Geutegur teuh, geuarahkan, walaupun dudoe tabeuet, ngon Abu Tu taslem, ngon Abu Mudi taslem, ngon Abu Tajongan taslem, ngon Abu Kuta Krueng taslem, ngon Abu Tumbayu taslem, dan banyak abu-abu yang lain taslem. Jadi woe dari lagée amanah abu, woe dari dayah u dayah. Maka ulôn tuan hana that meuturi ngon ureuëng gampông. Ngon ureuëng gampông nyan lôn meungon sagai keu bak ipoh lôn sagai. Meunyoe na ureuëng meuninggai lôn jak. Meunyoe na ureuëng meukawen, meunyoe na nyang undang meukawen. Lôn meukawen. Meunyoe na nyang undang lôn tuan jak. Meunyoe gotong royong, meunyoe hana lôn tuan gotong royong, lôn mita raseuki Teungku, ho Teungku. Lôn mita raseuki meuneupeugah lôn jok keu seudeukah untuk gotong royong. Laén peubuet, laén jak seutôt gurée. Abu Tu nan seumeubeuet, abeuet kamoe. Oh, soe nyang seumeubeuet, beuet yue. Ya, soe nyang seumeubeuet, beuet. Ya. Meunyoe beureukon ulôn tuan suboh hana seumeubeuet. Kareuna suboh na beuet. Na beuet bak gurée sideh. Meunan lah kira-kira. Jadi artinya, meunyoe woe u dayah, meunyoe woe dari dayah neuk meutuwah, woe u dayah. Meunyoe neuwoe u gampông beuyakin lôn, nyan ka that brat bak neugisa lom u dayah. Jadi, minal dayah ilal dayah. Meunan geutanyoe ya agam, meunan geutanyoe ya inong. Sikureueng-kureueng jih, neuwoe u gampông neumeungon ngon ureuëng além, neumeungon ngon ureuëng-ureuëng dayah. Kon han tatueng nyang kon dayah, pakon adak lam agama pun geuatô, hana geularang geutanyoe meungon ngon ureuëng jahat. Asai geutanyoe ék tapeutheun droe untuk bék jeuet keu ureuëng jahat. Geutanyoe geuyue meungon ngon ureuëng jahat deungon syarat beu ék tapeutheun droe deungon akhlak mulia, kareuna ureuëng jahat nyan galak geucit keupada keumuliaan-keumuliaan. Keumuliaan-keumuliaan. Maka dari karena itu, hadirin para tulabah yang dirahmati Allah, umi dan ayah, para wali santri, keberadaan aneuëk di lam dayah nyoe adalah luar biasa. Lagée lôn tuan peugah, aneuëk teuh nyan dituoh meuneuk peugah berhubungan deungon Allah Subhanahu wa Taala deungon hubungan baik sebagai hubungan yang namanya khalqah. Yang kedua, dengan ilmu kita bisa berhubungan baik dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai hubungan ummatan. Lagée nyang neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'anul Karim, "Ho gata Muhammad, qul in kuntum tuhibbunallah, jika kalian cinta akan Allah, fattabi'uni, maka ikutlah aku, yuhibbukumullah, meunyoe gata tabeurmutabaah ngon lôn, meunyoe gata taikot lôn, nyan gata geucintai lé Allah, wa yastaghfiru dzunubakum, dan geuampunkan dosa-dosa gata." Dengan apa kita bisa bermutabaah dengan Nabi? Dengan ilmu, betul tidak? Betul tidak? Maka di kutika nanti kita mati, andai kita kenal Allah, andai kita berhubungan baik dengan Allah, di kutika geutanyong lé malaikat Malik Maut, di kutika geutanyong lé malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Roh tatanyong sigoe treuk. Phon tanyong malaikat, "Man rabbuka?" Lôn tanyong, "Soe Tuhan gata?" "Tuhan lôn, Allahu Rabbi. Allah Tuhanku itu adalah Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Bagaimana kita bisa menjawab Allahu Rabbi bila hari ini kita tidak berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan menjalankan segala perintahnya, dengan meninggalkan segala larangan-larangannya? Andai kita tidak menjadi orang muttaqin. Orang muttaqin adalah orang yang menjalankan perintah, meninggalkan larangan. Orang muttaqin adalah orang yang dimuliakan Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Begitu juga, andaikan kita tidak punya ilmu, bagaimana bisa kita bermutabaah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana kita bisa mengenal Nabi sallallahu alaihi wasallam sementara bak diri geutanyoe hana bersifat dengan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Andaikan pada diri geutanyoe hana bersifat dengan sifat-sifat yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang mengajari akhlak Rasulullah kepada kita? Siapa? Guru. Siapa yang mengajari sifat-sifat Rasulullah kepada kita? Guru. Kemudian yang ketiga, dengan ilmu yang diajari oleh para muallim dan oleh para ulama, kita tahu bagaimana berhubungan dengan ayah mama yang disebut dengan hubungan wiladah. Kenapa? Karena sebab na mak ngon na yah na tanyoe, beutôi? Deungon seubab na mak na yah na geutanyoe. Nyang bék tanyong keujeuet teuma na geutanyoe, nyan neuwoe neutanyong rumoh bak mak. Hai mak, geuyue tanyong di Teungku Mubalek malam baroe, Na droeneuh mak, na ayah, keujeuet na lôn." Nyan geukheun lé yah teuh, geukheun lé mak, nyan bék katanyong rahsia lôn ngon yah teuh. Hubungan wiladah. Hubungan wiladah. 9 buleuen neuk geutanyoe taduek lam kandong mak. Meunyoe taneuk kalon 9 buleuen taduek lam kandong mak, keumudian di kutika trok watée 9 buleuen mak meungandong, ya, mak meungandong, nyan geutanyoe meuneuk peugah tajak mita rot. Jak mita rot. Jak mita rot. Geupeugah dalam buku biologi watée ulôn tuan jak sikula jameun, halaman 222, di situ bergambar, yaitu rahim seorang ibu. Di mana di dalam rahim itu adalah ada bayi. Nyan geuceuritakan inan di kutika bayi nyan geuneuk lahé, jih nyan diputa, diputa droe. Siep, diputa. Untuk dijak mita pintoe rot teubiet. Untuk jak mita pintoe rot diteubiet. Nyan bak watée diputa nyan, nyan bak watée diputa nyan, diceritakan bahwa urat nyang na bak gaki mak, urat nyang na bak ulée, meukuweueng sang keunoe lam kieng, di saat-saat trok detik geumeulahirkan, sang-sang tuboh gobnyan mak geutanyoe putôh dua. Bék neuyue droeneuh, kon nyoe mak. Hai kon nyoe. Sehingga di kutika seorang ibu, di kutika geulahirkan seorang anak, sakét jih adalah sakét luar biasa. Disebutkan dalam hukum fiqh bahwa penyakit melahirkan itu adalah penyakit yang diilhaq kepada penyakit makhuf. Artinya penyakit yang brat keu maté ngon keu udeb. Nyan keujeuet mak bak watée geupeulahé sidroe aneuëk, hana pernah beliau membayangkan dirinya hidup. Nyang geuingat cit keu maté, geuhôi yah teuh, "Ho ayah ih, ho abang." Nyan aneuëk phon pane na ayah. Kon bang phon, dudoe hana muphom nan lé nyoe. Meunyoe phon kon bang, "Ho bang, ka lheueh neujak u keudè." "Peubuet u keudè?" "Hai neujak bloe ija kafan keu lôn." "Alai mai, alai dek, bék tapeugah nyan dek, bék tapeugah nyan, hana kusoe jak lôn. Sakét ku that-that, sakét ku that-that." "Ho neubang, ka lheueh neujak cah sagoe lampôh jih." "Hai keupeue sagoe lampôh nyan jak cah?" "Keu kubu lôn." Hana geuingat keu udeb. Hana geuingat keu udeb, beutôi meuhana beuteh neuwon tayue mak nyoe pukon. Meunyoe geutanyoe na muphom, hana muphom, droen singoh neu-eu. Neujeumulueng Tuhan. Óh lheueh nyan geutanyong lé ureuëng inong, "Hai bang, ka lheueh neujak bloe papeuen keu lôn? Keupeue papeuen? Keu geureuna lôn." Nyan bak watée lahé nyan geukheun lé mak, "Han lé, ya Allah. Han lé, ya Allah, seb nyoe saboh, han lé, ya Allah." Ya. Han lé. Nyang kon peureuseh, kon peureuseh lagée aneuëk muda. Aneuëk muda meulasah rayeuk. Cok honda jak keudeh u keudè Kawai 16, jak u Meulaboh. Mupok bak mé, beutôh ulée. Trok rumoh sakét keudeh ka icop, beudôh nibak sadar nyan, ikheun, "Han lé kuék honda. Beumaté ku han kuék lé." "Han kaék lé?" "Han lé," kheun. Ban puléh, "Ho honda lôn." Ya. Meunan pih ureuëng inong, ban ka puléh, "Ho neubang." Abang lom. Cit meunan geubri lé Allah, cit meunan nikmat geubri lé Allah. Meuhan hana adoe ateueh. Meuhan hana adoe ateueh. Nyang keu geukheun lé ureuëng awai, sakét ubé peureudée trieng, mangat ubé meupieng, sakét ubé peureudée trieng. Nyan adak sakét, sakét ubé peureudée trieng, mangat ubé meupieng, nyang keu bak mangat ubé meupieng nyan keuh hai tabeuet. Bak mangat ubé meupieng nyan hai beuet. Óh lheueh nyan bak watée mak geupeulahé geutanyoe, nyoe lôn peuturi nyan keu soe-soe mak, dan nyak tatu'oh berkhidmat kepada mak dan kepada ayah. Bak watée lé mak nyan geupeulahé geutanyoe ka lahé, ro darah, ro darah Hana meusidroe aneuëk nyang kuku dét na le darah, dét na le darah, dét na le tetesan darah yang dikeluarkan oleh seorang ibu di saat ibu itu melahirkan, termasuk ureuëng nyang peugah malam nyoe. Na nyang bulut siôn ija, na nyang bulut dua ôn ija, na nyang bulut lhée ôn ija. Nyan meunyoe geucok ija nyan geumé u krueng geujak rhah, sikhan krueng mirah ié, darah di kutika mak geulahirkan. Meulimpah sakét. Meunan cit ayah geujak keureuja watée uroe, teukadang hana piôh geusambong óh watée malam. Dan hana meusidroe aneuëk tak ngon uroe nyoe teumasok ulôn tuan, nyang tudub beurapa banyak tetesan-tetesan keuringat nyang dikeuluwarkan oleh seutiap ayah nyang ro meuneuk peugah di saat beuliau beukeureuja. Meunyoe na ureuëng tanyong, "Ayah keu jeuet neukeureuja lé droeneuh uroe-uroe malam?" Jawaban jih saboh sagai, "Adalah ulôn beukeureuja untuk membahagiakan anak-anakku." Nyang keujeuet watée geuduek i rumoh dua geuh, mak tanyoe ngon ayah geumeupeugah-peugah, "Alhamdulillah mak, geutanyoe na aneuëk dua boh i dayah, na aneuëk lhée boh i dayah. Nyoe keuh abu ilong na, meuri keudeh hana meuri hék lôn jak tupah seumula, meuri keudeh hana hék lôn jak tupah boh broh lampôh sawét gob, meuri keudeh hana hék kubak lôn tupah top padé gob, bak kupeusapat rupiah nyan untuk kukirém keu aneuëk geutanyoe ayah, ideh i dayah." Dua geuh geuduek, nyoe keuh mak ilong na. Nyan ban, hana meuri hék u keureuja meutu. Keu aneuëk teuh. Nyang keuh yah geutanyoe ka keu tateun deuk-deuk mantong, takirém keu jih peunteng aneuëk teuh beuna. Sabab meunyoe malém aneuëk teuh geupeugah gurée na, keu geutanyoe ibantu singoh uroe akhirat. Pulom jih jeuet keu ulama singoh, nyang bi syafaat keu umat singoh cit lhée droe ureuëng geupeugah lé Nabi. Nyan ilong hai pat teupeue ka geupeugah Nabi, nyang keuh ilong na kuabeuet geupeugah teungku. Ha, nyang peurtama geupeugah nyang bi syafaat nyan adalah para nabi, ya, para rasul, nyang bi syafaat nyan singoh adalah para ulama, nyang bri syafaat nyan singoh adalah peunakheun para syuhada. Man meunyoe aneuëk geutanyoe singoh jeuet keu ulama, dibri syafaat keu ureuëng laén, man keu geutanyoe yah, han keudroe yah nyan ibi, keudroe mak han ibi, pastilah keu geutanyoe phon. Ka nyoe? Ka nyoe? Ha, ka nyoe. Nyang meuduek-duek geukirém péng keunoe. Nyang keu watée geukirém péng bék tapoya-poya ngu. Ilong asée ka geukirém péng i gampông ka susah lom. Neupike kiban, watée ulôn tuan beuet jameun, watée geukirém péng i gampông ka susah. Nyang teubayang pakon ayah ideh i laôt. Nyang teubayang pakon ayah teungoh geurek-geurek kupi. Nyang teubayang pakon mak ulôn tuan teungoh peugöt-peugöt kueh, deh tutong geungapui. Bak geumita raseuki geukirém péng keunoe u dayah. Nyang keujeuet adak i dayah kamoe jameun hana meupoya-poya that. Meunyoe ulôn tuan ku bajée lôn dua boh. Andok sikrek, nyan andok pih lagée bubée, meunyoe tapeudong teudong. Andok keuramat, meunyoe tapeudong teudong. Nyan ban. Meunyoe bu geuteupeue, karena kamoe magun meuneuk peugah, nyan saboh teupeu walaupun tong nyang berbeda. Teungku Abdullah gurée geutanyoe, Teungku Din gurée geutanyoe. Nyan na Teungku Azhar di kamoe, nyan pih seb bereh kamoe nyang Teungku Azhar nyan. Nyan ban. Nyan aneuk batée kamoe jak lam paya jak cok aneuk batée ngu. Aneuk batée kuneng-kuneng, puwoe u dayah. Watée puwoe u dayah, watée lheueh plup lé lheueh u luwa. Geuluwa, geuluwa. Meunyoe pajoh ôn bi, ôn bi pih kon ôn bi biasa, ôn bi karet. Ôn bi karet. Meunyoe ulôn tuan cit seuring teuh hana breueh. Nyang keujeuet lam dayah nyan luar biasa ku. Di sampéng na gurée nyang meungajar, óh lheueh nyan tingkat sosial di dayah nyan luar biasa. Óh watée sakét geutanyoe gurée geurawat, gurée geujaga geutanyoe, geuba rumoh sakét. Keumudian ngon-ngon teuh lam dayah, óh watée sakét geutanyoe ijaga, beutôi? Man meunyoe bak awak inong na nyang hana galak tu. Nyan sidroe sakét siploh-siploh imat, ramé-ramé imat. Nyan hai taeu, meurok roh keureuju. Kamat keu nyan maté, nyan hana kamat maté. Nyan pih hana, nyan ureueng inong ka brat-brat that. Wah, ya eleh, langsung maté. Tapi begitu sosialnya di dayah. Bak kamoe na ngon sidroe jameun, ijih modal watée pajoh bu boh manok sagai saboh. Ha, boh manok saboh, pasoe lam pingan jak batong ngon, na kuah dua nyoe. Na, watée cok kuah eungkôt-eungkôt laju sasoe-soe. Lakée kuah soe-soe na. Alian cok boh manok nyan kubah lom pasot. Singoh teuh pajoh bu pasoe lom keunan. Nyan, deuh na kuah dua neuk. Cok kuah lom, cok soe-soe lom. Tapi dubnan peujuangan. Di ulôn tuan, di ulôn tuan, gasien nyoe. Watée hana breuh, watée hana breuh nyan na boh sukon kamoe, boh sukon, boh sukon, na bak sukon di lam ateueh, inoe hana lé boh sukon. Nyan boh sukon nyan, meunyoe tacang lipéh-lipéh, keumudian taruboh, taboh, tawiet, tapi cina, óh lheueh nyan meunyoe peugah tapicét-picét asam, meungon tabuduek tulok. Nyan kuah, nyan kuah na inan, bu na inan. Watée tapajoh, cuman ék lagée ék musang. Yaitu plup, plup, plup lagée ék musang. Ya, nyan ban peujuangan di dayah. Óh lheueh nyan meunyoe hana eungkôt dihôi deungon hai keunoe, keunoe eungkôt, nyan ban sosial di dayah. Óh lheueh nyan ubat igoe, meubuleuen-buleuen hana ubat igoe. Tapi sikat igoe na, sikat igoe na. Ya. Ban, lagée ureuëng meurukok hana, lagée ureuëng meurukok hana rukok, nyang na kèh nyan, rukok hana. Ya, ban. Hai, sikat na, nyoe ubat hana. Ibi ubat lé ngon teuh. Nyang bék tapike lam dayah nyoe hana sosial. Hana teungku nyang na lam dayah na i luwa dayah, hana. Ilôn ka lheueh lôn udeb lam dayah, walau lam masa hana treb, tapi lôn meuneuk seutôt ata lam dayah na i luwa dayah, hana. Beuna yakin hana. Bak ulôn tuan na aneuk miet gayo sidroe. Teutrok ikeunoe u dayah peue ikheun. Tidak pernah saya dapatkan apa yang saya dapatkan di sini, di mana? Di dayah. Seperti di luar dayah. Óh watée sakét dikumiet lé ngon-ngon. Hana ibu ikumiet lé ngon. Di rumoh sakét, di rumoh sakét, di rumoh sakét. Di rumoh sakét, mak jak u blang keudroe. Kak jak horot keudroe. I rumoh inan sidroe, hana soe jaga. Meunyoe di dayah sakét, hai mi, hai mi, meunyoe kamoe sakét di dayah, ngon-ngon kamoe nyoe hana ibiarkan kamoe éh sidroe lam bilék. Beutôi? Luar biasa. Bot jaroe sigoe dayah, nyan dayah. Sibot, nyan dayah. Luar biasa. Ya. Ayo. Maka dengan ilmu itu, kita tahu bagaimana berkhidmat kepada dua orang tua. Tatu'oh berkhidmat kepada orang tua. Ya, ureuëng syiek geutanyoe nyang mantong na, tameudoa bak Allah beupanyang umu, beu Allah jadikan sebagai umu taat kepada Allahu Ta'ala. Meunyoe na ureuëng syiek geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, tadoakan beujadikan lé Allah kubu nyan sebagai keubon syeuruga. Na neutu'oh kiban mulia ma, na neutu'oh kiban mulia ayah. Nabi neukheun, andaikan bisa manusia sujud kepada manusia, sungguh aku perintahkan anak-anak manusia itu sujud kepada dua ibu bapak mereka. Dubnan mulia. Andaikan hana mulia seorang ibu dan seorang ayah, han geuseubut dalam Al-Quran. Setelah Allah neukheun, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul," taat olehmu akan taat Allah, kemudian Allah iringkan dengan berbuat baktilah kamu kepada dua orang tuamu. Kon meunan, kon meunan kheun. Itu tanda bukti Allah itu memuliakan setiap ibu, setiap ayah. Ya. Óh lheueh nyan dalam Al-Quran geukatakan, meunakheun, "Wala taqul lahuma uffin." Beutôi? Bék gata kheun teuhadab dua ibu bapak gata deungon gata kata "eh". Kata-kata "eh" nyan adalah kata-kata yang paling sederhana daripada kata yang membuat orang tua itu sakit hati. Maka hai aneuëk meutuwah, geukheun lé ureuëng jameun, "Hai nyak, meunyoe gata tathok até ma, meunyoe gata tathok até ayah, u langét ijo jeuet tapo. Meunyoe tajak mita iéleumé, iéleumé han meurumpok. Kalaupun meurumpok nyan ngon iéleumé nyan geupeuhina gata lé Allah. Meunyoe tajak mita harta, harta han meurumpok. Meunyoe phon meurumpok nyan ngon hareuta nyan geubalot, geupeuhina dan geupeumaté gata lé Allah. Nyan ban ma, nyan ban ayah. Nyang keujeuet oleh Nabi neukatakan, "Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum." Tuntut ampun olehmu akan dosa-dosamu dan dosa ibu bapakmu dan dosa nenek-nenekmu. Nyang keujeuet ateueh keumuliaan mak ngon ayah, Nabi kon na geupeurunoe saboh wirid, Nabi kon na geupeurunoe saboh amalan. Peue amalan geupeurunoe Nabi? Setiap setelah sembahyang maghrib, bila mana dibaca istighfar tiga kali, diiringkan dengan doa kepada dua ibu bapak, Allah bukakan pintu rezeki yang paling luah, pintu rezeki luah, tapi rezeki tamong meusak-sak. Banjir rezeki. Lôn peurunoe keu doa nyan. Neutem kheun. Iban geupeugah Nabi, "Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Diiringkan dengan doa, "Rabbighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nyang geubuka pintoe rezeki seluas-luasnya. Seluas-luas, seluas-luasnya. Ya. Kemudian, ingat lôn keu peureulée geutanyoe aneuk. Meudoa keu mak keu yah sabe. Ingat lôn sidroe-sidroe ureuëng meuninggai ngon geuh. Geulumpoe malam, keu ngon geuh nyang meuninggai tinggai lam saboh kama. Makanan dum inan dalam tabak, iyup ranjang makanan, minuman dum inan, óh lheueh nyan buah-buahan dum inan. Geutanyong lé ngon geuh lam lumpoe, "Hai, pane makanan dum gata nyan?" Geupeugah, "Ata ikirém lé aneuk lôn." Man pat aneuk-aneuk lôn teungoh meukat kupi bak keudè pulan. Lam teupeudakun malam nyan meuteukeujot geutrön. Singoh beungoh hana geupajoh khanduri rumoh, keudeh bak keudè nyan ju geujak. Geu-eu trok sidroe peumuda. Teungoh diboh kupi, abah jih mumèt-mèt, mumèt-mèt, mumèt-mèt abah. Geuhôi lé teungku nyan neuk kaboh kupi saboh, kaduek droe-droe kaju sinoe. Lheueh boh kupi geuduek, singkat cerita geutanyong neuk, igob biasa watée boh kupi dipruh asab. Dipruh asab. Igata mèt-mèt abah teupeu takheun. Iklik aju. Iklik teuingat keu yah. Iklik teuingat keu yah, ipeugah ayah lôn ka geuwoe bak Allah. Klik aju. Man peue mèt-mèt abah, lôn hadiahkan pahala qul huwallahu ahad keu ayah lôn. Baca sabe, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Treb keudeh. Bak malam nyang laén geulumpoe keumbali. Geutrön ngon geuh hana sapeue na lé lam kama. Geutanyong, "Hai ho ka makanan beureukon? Minuman beureukon ho ka hana lé, ka soh kama lagau." Nyan kheueh aneuk meutuwah. Geuklik ureuëng nyan lam lumpoe, geukheun, "Aneuk lôn hana lé, beureukon na aneuk ku nyang, aneuk lôn nyang kirém, uroe nyoe hana lé aneuk." Teukeujot geutrön geu-eu trön bak keudè, bak keudè jameun geu-eu nyoe ka hana lé. Geutanyong bak toke, "Hai si peumuda nyang boh ié beureukon ho?" I toke nyan pih klik. Kareuna peumuda nyang boh ié nyan aneuk gok that akai awak dayah. Rupanya awak dayah na beuet. Awak dayah. Geuklik ju ngon nyan, berarti begitu penting seorang anak. Meunyoe uroe nyoe hai abu teungoh tapeugöt kubu teuh, meunyoe hana lheueh tapeugöt kubu teuh keu keubon syeuruga, hana lheueh ka maté teuh, ipeugöt lé aneuk, disambong lé aneuk. Meunyoe aneuk teuh na beuet. Teuingat lôn ulama salafus saleh. Nyan pih geulumpoe keu ayah geuh. Kareuna lé gobnyan tieb uroe Jumat geujak bak kubu ayah geuh. Geujak baca Yasin lah, geujak tahlil lah, geujak baca Samadiyah lah bak kubu ayah geuh tieb uroe Jumat. Bak saboh malam geulumpoe lé gobnyan keu ayah geuh. Geutanyong teuk bak ayah, "Hai ayah, lôn jak bak droeneuh tieb uroe Jumat, na manfaat ayah nyang neurasa lé droeneuh?" Geuklik aju, "Hai aneuk, teumpat éh nyang lôn éh nyan, teumpat éh gata kirém. Makanan nyang lôn pajoh, makanan nyang gata kirém. Ié nyang lôn jieb, ié nyang gata kirém. Meunyoe andai jih droe keuh hana geukirém sapeue, lôn hana lôn teupeue pajoh, hana lôn teupeue éh, hana lôn teupat éh." Preuek teukeujot. Singoh beungoh geujak ju bak kubu. Dan hana geupré-pré lé meuneuk peugah, meunyoe geujak u blang, geujak meungoh, geuwoe bak kubu barô geujak u blang. Geuwoe i blang keudeh bak kubu yah geuh aju. Keumudian geujak keudeh jak u seumeujid uroe Jumat, sigohlom jak u seumeujid geujak bak kubu. Keumudian geuwoe i seumeujid geujak bak kubu. Tieb uroe geujak bak kubu. Memang benar begitu. Kenapa? Karena Rasulullah juga pernah mengingatkan kok. Peue kheun Nabi, "Anasa man fil qabri idza ja'ahu may yuhibbuhu fi darid dunya. Anasa man fil qabri idza zarahu may yuhibbuhu fi darid dunya." Geubeurjinak-jinak ureuëng lam kubu. Geubeurseunang-seunang ureuëng lam kubu bila geuziarahi lé ureuëng nyang gobnyan gaséh lam donya. Nyan kheueh meunyoe tajak geutanyoe aduen, geutanyong lé ayah lam kubu, adoe kah hana ijak. Meunyoe geutanyoe jak sibagai aduen, ka lheueh tameukawen, ka na aneuk, geutanyong, "Ureuëng inong keuh hana kamé? Cucoe lôn hana kamé?" Geutanyong, cuman tadeungoe sagai nyang han deuh. Nyang keunan mumang Wahabi nyan. Nyang keunan bacut meuri meupaneuk intina Wahabi, nyan inan paneuk bacut. Ipike jih yah teuh ka lheueh tatanom ka jeuet keu bui. Ipike ma teuh ka tatanom nyan, ipike jeuet keu leumo jih sehingga han jeuet tameudoa-doa lé. Keu bui peue tameudoa lom, keu leumo peue tameudoa. Nyang keujeuet Wahabi nyan ipike ma ka maté jeuet keu bui. Wahabi ngon. Ha, peue urosan man tapeugah keu awaknyan geutanyoe. Keu kan? Cuman bék jak peungeut geutanyoe. Nyan sagai. Keu nyoe ilée. Hai keu nyoe. Nyang keujeuet ulôn tuan meunyoe i dayah, meunyoe ilakée idin nyan, "Engku idin dah." "Oh, ni ya, Pak Wa, kujak bak kubu ayah that." Nyan han kujeuet tham. Cuma nyang bék peugah alasan, meunyoe peugah alasan teungoh iwoe nyan rubah hai. Teumeureuka ngon ayah, kon teumeureuka ngon lôn. Meusti iwoe, iwoe ijak bak kubu, tapi hana ijak bak kubu, biasa rubah nda. Kon ngon lôn teumeureuka, ngon ayah hai. Beutôi muhan. Na nyang ka hana lé ayah. Na nyang ka hana lé ayah. Hai, meunyoe geutanyoe aneuk na, beugagah that boh. Beugagah that jeuet meunyoe geutanyoe aneuk. Kon ubeut teuh, adak ka rayeuk that. Ka ubé ulôn ka na cucoe meusu. Meunyoe hana lé ayah muwat-wat teuh. I ulôn tuan barokon watée ulôn tuan woe u rumoh na ayah ngon mak geuduek dua geuh ateueh kursi. Ateueh peunteue geuduek dua geuh. Uroe nyoe watée lôn woe sidroe geuh mak geuduek. Ayah ka almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu. Muwat-wat teuh. Pulang geutanyoe aneuk miet. Watée taneuhôi mak, "Mak, hai neuk bék kahôi lé." Meutahôi han jeuet lé. Karena apa kon? Panggilan yang paling indah yang dikeluarkan oleh seorang anak adalah memanggil mama, betul? Kalimat yang paling indah yang dikeluarkan oleh seorang anak adalah di ketika dia memanggil ayah. Di ketika ia memanggil ayah. Maka, di ketika kita berdoa, kita menghadirkan ayah di dalam diri kita. Karena memang apapun yang ada di kita ini adalah punya ayah. Sikalon saat bak geutanyoe meuneupeugah nyang kon ata ayah, ci peutunyok toh. Hana ayah. Ci peutunyok saat bak geutanyoe nyang kon ata ma teuh, ci peutunyok toh. Hana. Adak ubé ukée meuneupeugah nyan ata ma teuh. Artinya nyan adalah bahagian daripada mak, bahagian daripada ayah. Maka ayah geukheun asal, Geutanyoe adalah furu'. Karena apa? Karena apapun yang ada pada diri kita, itu adalah punya ayah. Kemudian peue mantong nyang geutanyoe miliki, walaupun saboh bajée, walaupun saboh keudée, walaupun sikrek tanoh, nyan meuseubab ngon ma teuh, meuseubab ngon ayah. Han gagah geutanyoe ma, han gagah geutanyoe aneuëk meunyoe tanisbah keu yah. Han hayeue geutanyoe aneuëk meunyoe tanisbah keu ayah. Beubeurangkaoh jeuet yah teuh, beubeurangkaoh jeuet ma teuh, nyan bagi geutanyoe nyan aulia beuh. Bék na seutôt aulia hana muphom aulia. Nyang aulia i rumoh teuh, ma teuh ngon yah teuh. Nyan bak paleuet ma teuh ngon bak paleuet yah teuh, jeumari, jari jeumarinya itu adalah obat terhadap kita. Tupo jaroe aneuëk nyang phon jitamong lam babah geutanyoe, aneuëk? Tupo? Jaweueb, tupo? Beurayeuk tupo babah aneuëk jitamong lam jaroe geutanyoe, lam babah geutanyoe aneuëk? Peue geusuleueng? Pane bu? Ata geumita oleh ayah. Maka, ayo kita berdoa kepada mereka. Baca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setelah ulôn baca, "Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum." Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum. Rabbighfirli. Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum. Rabbighfirli. Mak, Ayah, kami bukanlah anak-anak yang mengkhianati dirimu, tapi kami adalah anak yang lagi memperjuangkan apa maksudmu untuk jadi kami ini sebagai anak yang saleh dan anak yang salihah. Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum. Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum. Rabbighfirli. Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum. Rabbighfirli. Jadi, di ketika kita mengupaya diri, memperjuangkan diri untuk menjadi anak saleh dan anak salihah, itu adalah sebenarnya perjuangan untuk menyampaikan maksud dan cita-cita daripada dua orang tua. Para guru yang mengajari kita ilmu, beliau ini memperjuangkan pertama untuk supaya kita menjadi hamba Allah yang baik, menjadi umat Rasulullah yang baik, untuk tersampaikannya cita-cita dua orang tua kita, yakni ayah dan mama. Beutôi? Beutôi? Nan teupeue pakon mak, pakon ayah droeneuh kuen ngon mak neuh? Man nak tanyong lumayan. Hai droeneuh nan teupeue pakon ayah ngon mak geumeukawen? Teupeue, pasti geuteupeue. Meunyoe gurée-gurée ka geuteupeue, meunyoe geutanyoe na beuet geuteupeue. Ai, maksud kenapa seorang ayah berkahwin dengan seorang ibu? Ada tiga maksud. Yang pertama, li ibni salihin, untuk mendapatkan anak yang saleh. Yang kedua, li ibadatin. Yang pertama, li ibadatin, untuk beribadah. Artinya, istri menjadi teman suami untuk beribadah kepada Allah, suami menjadi teman istri untuk beribadah kepada Allah. Li ibadatin. Pertama. Yang kedua, li ibni salihin, untuk mendapatkan anak yang saleh. Untuk mendapatkan anak yang saleh. Saleh geukheun keu ureuëng agam, salihah geukheun keu ureuëng inong. A geukheun keu ureuëng agam, ah geukheun keu ureuëng inong. Ya, nyang keulhèe barô للتلذذ. Untuk mendapatkan kelazatan hidup, kebahagiaan hidup, ketenangan hidup. Namun meunyoe di dalam sebuah rumah tangga hana ibadah, nyan keu aneuk saleh hana peue harab beuh. Meunyoe di dalam rumoh hana aneuk saleh, nyan keu bahagia udeb hana peue harab beuh. Tapi meunyoe suami istri hidupnya beribadah, anak saleh dia dapatkan, maka kebahagiaan insya Allah akan didapatkan mulai dari di dunia sampai di akhirat. استغفروا ذنوبكم وذنوب آبائكم وأمهاتكم. Yang keempat, dengan ilmu warisan yang telah diajari oleh para guru, dengan ilmu itu kita tahu berhubungan baik, kita mengerti cara berhubungan baik dengan guru-guru kita. Seorang guru memang mereka tidak pernah menuntut kita muridnya untuk setia. Tapi bagi kita murid berkewajiban untuk setia kepada mereka. Di ketika kesetiaannya itu tidak ada, maka pudarlah hubungan kita dengan guru yang dikatakan dengan hubungan taklimah. Hubungan apa? Hubungan taklimah. Di ketika putusnya hubungan kita, hubungan taklimah, maka ilmu yang kita dapatkan dikhawatirkan akan menjadi ilmu yang tidak bermanfaat. Nabi geuajarkan kita dengan doa, "اللهم نعوذ بك من علم لا ينفع." Di kutika putusnya hubungan taklimah, maka putuslah tarikat ileumèe geutanyoe deungon guru. Meunyoe tarikat ileumèe ka putôh deungon guru, maka putuslah hubungan geutanyoe deungon guru daripada guru kita, dari guru-guru kita, sampai putus hubungan dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai kita putus dan jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan keuh jeuet ta-eu treun model-model putôh hubungan ngon gurèe. Ureueng nyang hana jak beuet meunyoe teungoh mugreb ka ipiôh keumamprot. Tapi geutanyoe teungku ka taseumeubeuet meuneuk peugah, lam dayah ka taseumeubeuet, watèe woe u gampông samprot ka ngon teungoh mugreb mantong taseumamprot. Dub nan teungku, bahaya ngon gurèe beuh, bahaya ngon gurèe. Bahaya that. Jadi artinya guru ileumèe warisan nyang ka geujok lé gurèe nyoe, nyoe ileumèe nyang beusanad. Dari gurèe teuh keupada gurèe geutanyoe, dari gurèe geutanyoe keupada gurèe geutanyoe sampai trok keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang geukatakan ini adalah sebagai tarikat ilmiah, tarikatul ilmiah. Maka tarikat ileumèe nyoe teungku nyang teuhoreumat nyang peureulèe that tajaga. Maka berkhidmatlah kepada guru, taat kepadanya, jaga kata-katanya, li peunakheun jaga kata-katanya, kemudian amalkan ilmu yang diberikan olehnya. Meuhan bèk neuwoe u gampông. Neuwoe u gampông neujak dakwah ata peue nyang ka geubi lé gurèe. Neuwoe u gampông neujak meunakeun neujak berikan pemahaman dengan apa yang telah diberikan oleh guru. Meunyoe uroe nyoe droeneuh 1600 neuh gisa lheueh uroe raya, dipeunakeun 3004. Sidroe droeneuh sidroe ureueng neumè u dayah. Meuhan bèk neuwoe. Meunyoe ka han lôt lé inoe, na teumpat laén nyang peureulèe tapeulôt. Hai nan deungoe peue hana? 10 ureuëng droeneuh watée neugisa, ka na 20. 100 ureuëng droe watée gisa, ka na 200. Nyan meunyoe sidroe, peulom leubeh dua droe, peulom lhée droe. Dan ulôn tuan kalon, insya Allah, nyoe keubeureukatan Serambi Aceh adalah sangat terlihat, tapi itu terkadang tidak bisa dilihat dengan mata. Meunyoe takalon ngon mata deuh seumeujid seucara zahir. Meunyoe takalon ngon mata deuh peumbangunan seucara zahir. Meunyoe takalon meuneupeugah ngon mata deuh kompleks seucara zahir. Tapi meunyoe takalon ngon mata baten, meunyoe takalon deungon até teuh, ulôn tuan yakin, droeneuh hana asé neueu ateueh kitab, droeneuh hana teuga neupajoh bu, teungoh neueu malaikat rahmat geutreun, geutreun, putéh bajée geutreun, geutreun, geutreun. Setiap kalian membuka kitab geutreun-geutreun. Maka, terakhir, dalam setiap amalan yang kita kerjakan, mari niatkan pahala kepada guru-guru kita yang mengajari kita ilmu. Dengan setiap amalan yang kita kerjakan, niatkan pahala kepada orang tua kita, kepada abu kita, kepada guru abu kita, dan kepada semuanya. Kenapa? Karena menurut pendapat geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, terhadap siapa pun yang beribadah dan berbuat baik, diniatkan pahala kebaikannya kepada yang lain, maka dengan tidak mengurangi pahala kepadanya, keu ureuëng laén juga diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan éh nan ka abéh. Laén pun peugah lé. Ha, lôn peugah lé. Ya kan? Jadi begitu. Ya. Jadi alhamdulillah ya. Ya, alhamdulillah. Dan doa keu ulôn tuan sekeluarga beugeubri sehat lé Allah. Ya. Uroe nyan lôn tuan pike cit hana lé. Ya, ngon Abu na meurumpok di ulèe geuliek, babah lôn tuan singét. Singét lom, singét lom, singét, singét. Ya, ureueng awak, "Assalamualaikum." Singét. Singét. Ya, lheueh singét keunoe, singét keunoe. Ya. Tapi lôn tuan kalon kon tameudoa jih, tapi lôn kalon le peurhatian ureueng watèe singét. Ingin gitu, singét, singét. Ha. Tapi alhamdulillah, ya, deungon doa Abu, lôn tuan na lôn tuan peugah bak Abu, Abu doa keu lôn tuan, ya, beuseuhat lôn tuan, ya, beuseuhat keumbali. Dan alhamdulillah ka seuhat, bak watèe oleh Teungku geuundang ulôn tuan keunoe lé gurèe geutanyoe disinoe, hana lôn tuan naseb meubacut. Hana lôn tuan naseb meubacut, takot sakét lom, takot sakét lom, ya. Ya, jadi itu. Ya, jadi alhamdulillah, kalian adalah merupakan anak-anak yang bahagia. Kalian adalah kecintaan para guru, kecintaan para orang tua, kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kok berani sekali Teungku mengatakan kami dicinta Allah? Memang berani kok. Kenapa tidak? Karena Allah mewahyukan kepada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, "Inni alimun ahabbu kulla alimin." Lôn nyoe adalah alim. Lôn nyoe adalah maha alim yang mencintai tiap-tiap orang alim. Geutanyoe beuet geulasa, alim, meunurot alim droe teuh geulasa, beutôi. Geutanyoe glah dua, alim, meunurot alim glah dua. Teuntèe leubeh alim glah dua ngon geulasa. Maka geutanyoe geulasa hanjeuet macam-macam ngon kakak glah dua. Bèk peugah blah, hanjeuet. Meunan cit glah lhèe alim, maka geutanyoe glah dua teuntèe leubeh alim kakak geutanyoe lam glah lhèe. Maka geutanyoe glah dua beumeuhoreumat keu kakak atau keu abang nyang kelas tiga. Geutanyoe glah peuet alim, tapi tidak seualim gurèe abang geutanyoe nyang beuet glah limong. Beutôi. Óh lheueh nyan glah nam alim, tapi teuntèe saja hana seualim meuneuk peugah, yaitu abang geutanyoe nyang beuet glah limong, glah nam. Nyang glah nam nyan alim, tapi hana seualim daripada geutanyoe nyang beuet glah nam. Maka geutanyoe glah nam harus menghormati kepada gurèe. Bèk jeuet keu murit teungkak-engkak, bèk jeuet keu aneuk teungkak-engkak, bèk watèe ka malem droe, Nyan keuh gurée nyang peureunah peubeuet geutanyoe, nyan hana tahormati, nyan murit gurée teungkak-eungkak. Peue lom iteubiet tutoe. Peue lom iteubiet tutoe. Uroe nyoe jameun gobnyan seumeubeuet lôn. Nyan pih geupeubeuet Kumandan Takrib. Inoe lôn meuhali ka kuseumeubeuet. Meunyo na peureulée neupeugah keu pulang iéleumé, ya beuet padub, nyan murit teungkak-eungkak dan ulok-ulok dan han beureukat iéleumé. Na aneuk lakée pulang ié nyan keu yah hai. Nyoe ka rayeuk lôn kana ié nyoe cok pulang. Na meunan? Meunyoe na, nyan aneuk ulok-ulok dan aneuk ureuëng aja. Geutanyoe murit han jeuet meuneupeugah na tutoe-tutoe. Bék takheun tutoe lam até teuh han jeuet na. Nyoe ka malém lôn ngon gurée lôn. Han jeuet nyan. Kon hayeue that malém geutanyoe. Malém that gurée teuh. Kon hayeue that geutanyoe, hayeue that yah teuh. Hayeue that, hayeue that yah. Ha, geubi ié dek, ié susu keu geutanyoe. Geutanyoe ureuëng inong kana ié susu droe geutanyoe. Taneuk keutakheun mamak. Nyoe mak kana ié susu lôn cok pulang ié susu droe. Meunan cit geutanyoe nyang agam kana ié droe teuh nak pulang ié yah. Aneuk ulok-ulok. Gu murit lagée nyan cit, geutanyoe glah sa han jeuet meuneupeugah hana hormat keu abang glah dua. Geutanyoe glah dua han jeuet hana hormat keu abang glah lhée. Geutanyoe glah lhée han jeuet hana hormat keu abang glah peuet, dan seterusnya, dan seterusnya. Pakon? Taratôb iéleumé nyan adalah taratôb keuhormatan, taratôb keumuliaan. Meunyoe ureuëng meuiéleumé nyan meunurot keuteurtiban nyan hana taberikan keuhormatan, lôn ya lôn takot iéleumé nyan geucabot beureukat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولمعلمنا وللحاضرين ولأجدادنا ولجداتنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ولوالدينا وأهلنا من التوابين، واجعلنا ولوالدينا وأهلنا من المتطهرين، واجعلنا ولوالدينا وأهلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل هذا المعهد مثابة ومباركة للناس يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا المعهد مثابة ومباركة للناس يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا المعهد مثابة ومباركة للناس يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. رب اغفر لي ولوالدي آمين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد. أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mohon izin dan mohon kemaafan atas semua kata-kata yang tidak terbaik yang saya gunakan dalam memberi tausiah ini. Kemudian lagée lôn tuan peugah bunoe, doakan kepada kami, santri-santri kami yang menetap di Dayah Babul Ilmi, Syafi'iyah Kiran, Kecamatan Jangkabuya, Kabupaten Pidie Jaya. Semoga kita semua nanti bertemu di titian menuju ke syurga. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.